Сыктывкарса «Орбитаын» таво лӧсьӧдасны кык общественнӧй ин. Ставсӧ вӧчасны «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» уджтас подулын. Выльмӧдасны подаяслысь туйсӧ телецентр дорысь да Петрозаводскӧй уличысь. Появятся благоустроенные, с определённым шагом благоустроенные места отдыха. Лоас торъя шойччанінъяс, мый нюжаласны Петрозаводскӧй улич бердын. Лоас тротуар, лабич, би сюръяяс. Йӧзыслы, чайта да, кутас кажитчыны таті ветлӧдлыны. Таӧдз тайӧ инъяссӧ йӧзыс бӧрйисны «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» уджтас серти гӧлӧсуйтӧмӧн. Нимкодь, мый карса войтыр тӧждысьӧ аслас микрорайон вӧсна да зільӧ вежны сэні олӧмсӧ бурлань. Татшӧм серпасыс и мукӧд каръясын, кӧні збыльмӧдӧны федеральнӧй проект. Федеральный проект формирования комфортной городской среды реализуется у нас в республике с 2017 года. «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» уджтас збыльмӧдӧны 2017-ӧд восянь. Та кадӧн выльмӧдісны сюрсысь унджык ин. Дерт, медся ёна та серти водзмӧстчӧны Сыктывкарын. Но збыль вылас кӧ, проектас пырӧдчӧ дзик став муниципалитетыс. А тайӧ 46 кар да сикт. Март 15-ӧд лунсянь йӧзыс кутасны бӧрйыны инъяс, мый выльмӧдасны 25-ӧд воын Сыктывкар, Ухта, Воркута, Сосногорск, Печора, Инта, Усинск, Зӧвсьӧрт да Емваын. Збыльмӧдӧны «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» уджтас вӧзйыліс президент Владимир Путин. Неважӧн сійӧ висьталіс, мый проектсӧ нюжӧдасны 2030-ӧд воӧдз.